Diphu Medical College aputhak nini kepleng kachesong along ongdung hamphang asong atum chetodun. BJP pen sorkar kachari chokche pu akoipi pen Karbi Anglong District Congress Committee asaihem along pherangke amei kepha. Jirikindeng Assamese High School along Kheroni pen pherangke bitung atum kahumri dam. Kardom, Karbi Prime Time thanbang neli Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Medical College along voreng anghoi ladak kedo khei barim mate ST Hills atum aphansi phan 100 anghoi third grade lapen fourth grade pinangji pusi hamphang asong atum pen arni hot hepin pen kachesong asai kedeng. Hamphang asong atum pen arni hot hepin pen voreng anghoi aputhak kachesong nini kepleng arni ongdung hamphang asong atum kachetodun. Karbi Anglong Autonomous Council pen hamphang asong aphan nangchingki ketik kechesong bomji pusi alanglitum pen ningje. Matijong niphai 2 arni Assam Cabinet Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Diphu Medical College along nangkahumri ahut kaningje alam jongsi voreng isi nangji pulote laso Medical College inghap chek anvetlo pusi ningje. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum kopisi kamatha ma prapjin pen rat aphan klardak alamthe pachini nangji puta JACAS Chairman Khonsing Teron pen ningje. Itum Karbi lo Hills Tribe atum pinangji pule kehangli. Technical a-post along abang ilitum hang un-e ke. Ilitum kopima kelong me lapen kopima keklem un halabangsi ilitum chehangdun mati. Lasi aphrang jongsi alangli lason kachechak dolo pulote labangke chokchelo lake. Laso alam abangke karju unlong atum an sitame gobin labangke pachini nangpo pen ilitum aphrang 70% pi puta council ilitum kachari abangphu atum angno si ningje mati. Konane pongrep le ningje damli mati. Habit le ningje damli mati. Ilitum council kachari abangphu atum angno si ningje mati. Halatum mi puthot ta nangtum job reservation si nangji. Pulote medical college ma kenangji job reservation si nangji. Job reservation si nangji pulote college ingkir chek nang puta halata ha konane nampi namdur ajo le kaningje damli mati. Ilitum aphan nangkachari abangphu atum angbong si kaningje mati. Pulote lahelo neli puri pulem der abangke council asor immediately reaction abang chepeklang nangpo alangtum kopisi kamatha ma. Third lapen fourth grade interview viva voce aphan adim kelardet ke mahumeme alamlo lapen non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum reservation aphan phan 100 an third lapen fourth grade pinangji. Kedamtang Diphu Arboretum Park along pinpur alo pajirdunsi lahai aputhak kejongdun pado. Laso aputhak Minister Dr. Sarma pen lamchak kachipi ke ladak local candidate aphansi pilapji pu alamchak KSA amei pu Bijoy Bey pen pherangke angno pachini lapen laso kachesong chunche tik ke la-an suse chesong bomji puta pherangke atum angno pachinidun. Diphu alongri along jitu Sixth Schedule ajakong pavirdet pen lahai kadokave non ma jitu reservation policy along sabe isi danger ason dolo, ladak kedo jitu candidates jitu local candidates man kelongle yang rin dolo lapen ke tongsekot pen kopi ajoine si ladak pen hadak center abang pon. Hala ba jitu threatening to the autonomy of Karbi Anglong jitu Autonomous Council. Laso Karbi Anglong Autonomous Council autonomy ajakong menmen jitu men pondet. Mekrenglo pen jitu pondet. Laso aputhak non amat council authority atum react nangji pusi nelitum abang demand lo lapen ke kadokave ladak pini kachetong mate labangso itum indefinite state determination non kepadobom. Itum kadokave a-demand itum labangso kepol fulfill ji aphan non immediate alangtum kachingvai aphan nang hang nangji pusi kadokave all social organization internet atum nang demand nang. Itum a-leader atum aning hanglo pen ko emena kachari ningkan 50 sose. Parivartan pu amen pen BJP pen sorkar kachari kechokche pu akoipi pen ning kangsamse chepaklangsi Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along Matijong niphai 3 arni pherangke amei kapadopon abirta pherangke Stephen Teron pen birta pale. Kuti 2 sose voreng anghoi kepaklangji pu bonta papleng pithekthesi pini arni lo kethek ariso ejang atum aphan pamoruilo pusi Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along kepadopon pherangke amei along alanglitum pen ningje. আমি জানিব লাগে, কেবৰ কথাটো বাদ দিয়ক। এইটোতো এনেও এফেক্ট হ'ব। পপুলেশ্যন কেনেকুৱা বাঢ়িব? এতিয়া ৰিচেণ্টলি যিটো মেডিকেল এপইণ্টমেণ্ট দিছে, there is a big resentment student ছাইডৰ পৰা, চবৰ পৰা। যাকে দিয়ক, কিন্তু আমাৰ ইয়াত লোকেল মানুহক দিয়ক। লোকেল মানুহকতো দিয়াই নাই। কিমান পাৰ্চেণ্টেজটো বাহিৰৰ পৰাই দিলে, আউট অফ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা। এইটো six schedule area মানুহ এতিয়া কি বেনিফিট পাব? এনেকুৱা আহি থাকিলেতো এইটো, this is also an effect of a kind of CAB. সেইটোৱে। পেপাৰ আমি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। এইকাৰণে এইটো কিমান সঁচা, কিমান মিছা, কাৰণ প্ৰেছ মাধ্যমত আমিও কিবা ক'ব পাৰোঁ, বেলেগেও কিবা ক'ব পাৰে, সেইটো যেতিয়ালৈকে ইন থিয়ৰী প্ৰেক্টিছত নাহে, তেতিয়ালৈকে আমি সেইটো কমেণ্ট দিব নোৱাৰোঁ। থাৰ্ড কথা হ'ল কি, বিজেপি চৰকাৰৰ লিডাৰশ্বিপৰ under total all over India এটা ইকনমিক এটা ক্ৰাইচিছ হৈ গৈছে, এটা ইকনমিক এটা প্ৰব্লেম হৈ গৈছে। এতিয়া আপোনালোকে চাওক, জিডিপি কোৱাৰ্টাৰে কোৱাৰ্টাৰ পৰি গৈ আছে। লাষ্ট কোৱাৰ্টাৰত জিডিপি ফিগাৰ আছিলে 5, আজিৰ টাইমত আছে কোৱাৰ্টাৰ 4.5, আৰু নেক্সট কোৱাৰ্টাৰত চাগে আৰু 4 পৰিব বা আৰু তলত পৰিব। Unemployment is at its highest ever. যদি ফিগাৰ আমি চাওঁ, it is at its highest ever. আৰু যোনটো প্ৰাইভেটাইজেশ্যন কৰি আছে বা প্ৰপ'জ প্ৰাইভেটাইজেশ্যন কৰি আছে। BJP sorkar vanglote hormu hortar ador jumji pu pen rat aphan chongthuisi arnivang hormu hortar ador kepabat. BJP sorkar pen NRC, TET, CAB lapen UCC kedeng ke chokche lapen pinremlo. Karbi Anglong arlo koila lapen sopari heihui anta inghap lap nangji puta pherangke amei along kaningje pado. Diphu Medical College along methang adim lo kethek ariso ejang atum aphan bikok akaprek kaprek a-district pen kevang atum aphansi voreng anghoi kepek abangke BJP atum kechokche thektiklo. Lahai ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek keding atum keklem kedam kechokche ajoklo puta pherangke amei along kejong pado. Number 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo angkang Matijong niphai kethom arni Balipathar National Highway 39 pen Jilangso kacheleng atovar akele kaheno thektik tovar kevak hiliklik buk ajok ajirding klui pen rat atum kacheleng. School kedun osomar lapen keso ke-un-e ahut ason kachepon kachevan aphan kesung parpik ajok rong arat atum angbong tangka chirungsi hiliklik buk kapacheklam asai kedeng abirta pherangke Anand Terang pen birta pali. Hadak kedo arong arat atum pen pherangke atum kahumri dam ahut kethandun ke labangso tovar pining pen ningkan ingkoi sose lo kaheno pen kaike ajo anerlo kachelat nanglo. Laso tovar kapameji aphan abatai batai chiningri dunlo. Sitame pini arni anta ardi pipe lapen anu chedende. Local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti aphan mei kangni ahut ason ke kachiningri alo pajirdun bomlo sitame pini arni anta keklem pipedet ajok pini rong arat atum tangka chirung nangkoklo puta pachini. Labangso Sarupathar homosti EM amen pulo nangli chini ma? Chini, Jagat Sing Engti nelitum aporiya lo. Jagat Sing Engti lo. Non het pen pelo la. So ali nangbonai noi puta. Ta nangbonai ne de ke. Ke lake kona arong lo ha? Lake Jilangso. Non ke ante nanglitum kopilo poisa kachirungsi nanglitum methang si selam? Methang si selam, poisa chirung nangpidun et e ho, nelitum det ho. Inut banghini asasa nangpidunlo. Non min bang a chipareng teng thip abang ke. Longesor Timung lo. Lapen hadak S Army he di. Bang retire tang he. Laso lokhai bang mate nangpin latum banghini si laso ali kebonai lo. Pi pen la baklem ke? Ha? JCB. JCB pen lo la, pasu lapu anta JCB pen nangsi lo. Lasi kevangji arni Sarupathar aphan kachingthur asai amo dengponpe pulote non nangkeleji kilik ahut ke rat atum ta matha nangkokpo. Athe pini arni anta Sarupathar angkang ekrong nat atovar ta mesen theklonglelang. Lasi non ke klemkle pulote anpar ke kilik aphan tangka chisik rongpo kachingthur abang ke avelo puta alanglitum pen kaningje pado. Nanglitum koloso homosti lo labangso? Nelitum ke Sarupathar homosti pen nelitum a EM ke Jagat Sing Engti aphrang MLA dan ningkan krepho dolo, ningkan krepho dodet sitame nelitum aphan labangso atovar kebonai aphan nelitum aphan nanglangledetlo. Lapen anparta me non EM sita ningkan pho kechokpo. Anta me nelitum along labangso atovar nangkeselamji aphan nelitum aphong aphong lo chipidunlo, bonta labangso alo pen nelitum labangso ali nangbonai pipedetlo. Diphu Electrical Subdivision 1 along All Assam Casual Bill Clerk Meter Reader Workers Association atum pen Matijong niphai hini arni pen niphai throksi arni an Subdivisional Engineer asai hem athengno along dharna kangni abirta pherangke pen birta pale. Bill clerk, meter reader achokamar atum adon adon bill aphan humri damdet aphi ihum along kelongji sika kethom anvet. Laso abainong kelongji aphan chiklo jon thom an chonghongdet aphi kelongji sika suri kethom phli an ke-ongnei pusita sika suri throk anvet puke kosonsi osomar pen kachepangreng unpo pusi alanglitum pen karju pado. Idon pen sika kethom vet kelong kesang ilin anta long-i-e pusi alanglitum pen ningje. যোগে আপোনালোকে চাব যে অসমৰ কোনো এটা ডিপাৰ্টমেণ্টত নাই 3 টকীয়া কৰ্মচাৰী। আমাক 3 টকাহে দিয়ে এঘৰত মিটাৰ ল'লে আৰু 3 টকা দিয়ে বিল দিলে। আমি বহুত কষ্ট কৰোঁ আৰু প্ৰতিখন মিটিং পাতে, মিটিঙত তেওঁলোকে ৰেভিনিউহে বিচাৰে, কিন্তু আমাৰ অভাৱ অভিযোগৰ কথা চিন্তা নকৰে। আৰু এতিয়া গম পাইছোঁ যে আমাৰ চেয়াৰমেনে কৈছে যে আমাক লোৱা নহ'ব। যদি নলয়, তেওঁলোকে ইণ্টাৰভিউ কিয় পাতিছিলে? আমাক কিয় বঞ্চিত কৰিছে? যদি নলয়, তেওঁলোকে লিখিতভাৱে কওক যে তোমালোকক আমি নলওঁ। আমাক 10-12 বছৰ, 8 বছৰ, 5 বছৰ খটুৱাই আজি যদি নলওঁ বুলি কয়, আমাৰ বয়স গৈছে, আমি ক'ত যাম? Lapen non ke spot billing asai si keklem nangji, so-arlo atum kosonsi adon tin kahumri un-etpo. Bill clerk, meter reader atum keklem kachepaduk ajoksi revenue kelongchot. Lasi non kehang ateng pen thang asai ta klemponpe pulote Matijong niphai sirkep arni sodak pen chesongpon nangkokpo pusi Akibuddin Ahmed pen pherangke atum angno pachini. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng havar along Matijong niphai hini arni pherangke abitung atum Kheroni pen Barsi Jirikindeng Assamese High School along kahumri dam abirta KAT News ahem along non jong birta pale. Jirikindeng havar angkangpi angbong Assamese Medium School akangtui kacharli avarsai isivet nang. Lake Jirikindeng Assamese High School henlo. Bangso school sonsuri akesung angbong si do. Desk, bench, table lapen chair kave pen chenglok, thanbang atum ta apok chedanglok pensi osomar atum aphan lo thanponbomlang. Bangso school along Matijong niphai hini arni pherangke thanbang osomar api apo lapen kacharli a-osomar atum angbong kesung alamo lamthe kachepachoi pado. লক্ষ্য কৰি ইয়াকে উদাহৰণ লৈ মই আপোনালোকৰ আগত মোৰ বক্তব্য ৰাখিম। Lake lalo, labangso school arlo itum mo pen dolo di, pini lo, chingvai lo, chingsai lo, tentu ko chethan lo. Labangso arlo chethan pen labangso school hem, labangso hem pithir thedet pusi, pini so hem inghang dak. Di? Primary school arlo. Di? Laso pusi primary school vangpo class 6, 7, 8, 9, 10 vangpo di. Lasi itum la kacharli amo ahut kapangtang nangji labangke guardian atum akam lo komarli. কিন্তু আমি অতি কষ্ট কৰি আনিছোঁ যে ভাল হওক, ভাল হ'বই, নহ'লে কোনো কথা নাই, ভাল হ'ব। শিক্ষা মন্ত্ৰী আমাৰ সিদ্ধাৰ্থ ভট্টাচাৰ্য গুৱাহাটী, তেওঁ মিনিষ্টাৰৰ লগত আমি কথা পাতিম। এই স্কুলটো কেনেকৈ ভাল হ'ব? Labangso kachingvai amei along alhi sarpo aman apeng pen KAT News Deputy CEO Biren Enghi, chupha alhi aman pen pherangke Mohon Teron, pherangke Pabitra Ingti, lapen bangso school abidisar Borsing Tisso chetongdun. Kacharli amo kangthur alamthe kachingki chethan mate lamthe kachepachoi aphi kacharli osomar atum aphan school uniform ape ta akejoi pen keron padopon. Non malomso apor aphan birta muin topang sinang. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kepipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali join dun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jonthrok aphan kapamat ase kepiponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachinile thotji aphan laso number 6001213664 along humri-iknon. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Amri constituency along ta ningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Matijong niphai kethom arni World Disabled Day, Amri Block Mission Coordinator Ulukunchi Block asai hem along katalon dam birta pherangke P Ratan Ne pen birta pale. World Disabled Day katalon ajaimek along Additional Resource Person Champak Raja Chetri lapen lo charli osomar pen anparta thanbang atum Tin Alum LP School pen Tirikam Gautam Ram Singh Krojar, Khaura Gaon LP School pen Radhika Konwar, Rani Lekthepi lapen Kasturba Gandhi Bokolia Vidyalaya KGBV pen Kareng Teronpi, Bijoli Kropi lapen Rupali Hazarika atum chetongdun. Lapen penang an high school atum ke four terms evaluation dokok ajok labangso katalon ajaimek along nangchetongdun un-edetlo pusi Additional Resource Person Champak pen pachini. ধাৰণা ৰাখি যাতে ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ মাজতো অলপ motivation আহে, ক্লাছতো যাতে physically disable ল'ৰা ছোৱালী যিসকল আছে, তেওঁলোকক অলপ পৃথকভাৱে নাচায়, ইকুৱেলি যাতে হেৰি হ'ব পৰা যায়, সেইটো এৱেৰনেছ আনাবৰ কাৰণে আৰু অলপ মটিভেট কৰিবৰ কাৰণে আমি ব্লক লেভেলত পাতিছোঁ। এইটো আমৰি ব্লকৰ এতিয়া বিদ্যালয় দিব্যাংগ সপ্তাহ বুলি চলি আছিল, আজি শেষ হ'ব। বিদ্যালয়সমূহত দিব্যাংগ সপ্তাহ বুলি বিদ্যালয়সমূহত World Disabled Day katalon ahut lo charli osomar atum aphan essay writing competition lapen drawing competition heihui ta kepadopon abirta ripdunlong. Karmavir Nabin Chandra Bordoloi AC Indoor Stadium, Sarusajai, Guwahati along 2020 aningkan abahak kethom angdeng Khelo India Youth Games apharman man kedo Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen composite logo, mascot, jersey lapen theme song kangpupon abirta non hetjong birta pale. Labangso amei along man kedo Minister of State, Independent Church, Ministry of Youth Affairs and Sport, Government of India, Kiren Rijiju, man kedo Assam a Minister atum Chandra Mohan Patowary, Pijush Hazarika, man kedo Rajya Sabha MP Rani Narah, Lok Sabha MP Queen Oja, MLA Lakhia Konwar, Member and Secretary SLAC, mate Assam Olympic Association akongchunbang Lakhia Konwar, Assam Mtron dunmeiphu Ritupon Sharma, Assam Olympic Association dunmeiphu atum Bishnuram Nunisa, Mriganko Barma, Assam Olympic Association asaiphu kepathu ahin kepatirpipon atum pen chenglok penang an prekjam saikam asaiphu lapen kethe keding atum chetongdun. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.